Voir d'abord la mer depuis le surplomb de la véranda, sa masse bleue chargée de reflets métalliques, le soleil qui frappe, le blanc en surface, les îles du Frioul ferment l'horizon. Je pense que la mer pourrait entrer dans la pièce. C'est comme une vision. Je me laisse aspirer par cette vision. Faire coulisser la baie vitrée, choisir le cadre, prendre les repères, mémoriser l'espace entre le rocher dépendu au premier plan, la balise à droite, la quantité de ciel au-dessus de l'antenne de Pomègue, la hauteur des îles. Tu crois qu'à force de regarder le paysage, je vais avoir le mal de mer? Non. Ici, tu guéris du mal de mer. Et si tu te penches, tu guéris même du vertige. Observez les mouvements du ciel, le jour qui baisse, les lueurs tièdes. Le soleil fébrile abandonne la partie, les lumières du Frioul tremblent sous le crépuscule, l'eau alourdie du soir. Ciel gris doux, les fonds sablonneux éclairent la mer de turquoise. Il pleut. Les vagues s'enroulent autour de l'îlot surmonté d'une obélisque ridicule. J'écoute le ressac. Combien de fois j'écris cette phrase? Est-elle plus vraie ici? La pluie blanchit l'horizon, efface Pomègue. Un nageur téméraire s'élance depuis l'anse de Malmousque vers le rocher dépendu, l'oublié. Un voilier aventureux dans le chenal. Les îles ont disparu totalement derrière la pluie et puis la silhouette d'If a ressurgi. Elle traverse maintenant le mur blanc, fantomatique, porteuse de légendes. Entre les deux balises, une déferlante. Je pense aux nageurs, la pluie tout le jour. Un ferry de la compagnie Corsica Linea traverse le chenal, coque rouge, panache de fumée noire dans le ciel presque blanc. Ce qui est beau, c'est que même dans l'air gris, le calcaire du rocher dépendu prend la lumière. Le jour mat de pluie s'allège avant la nuit. Au nord, vers Martigues, une pulsation rose orangée, son reflet sur les nuages. Ce n'est pas le soleil qui se couche, ce n'est ni l'heure, ni l'endroit. C'est comme une alarme silencieuse. Le soleil fraye à travers les nuages, ravive le bleu, les contrastes, le relief des roches griffées par les vents, le calcaire marbré d'un vert atone, presque gris, les arbustes fragilisés par les emprunts sur les replats. L'architecture des îles se précise, les 3 tours d'If dressées sur leurs hauts remparts, la blancheur du sémaphore de Pomègue, les cubes du village du Frioul qu'il faudrait toujours voir de loin, les tuiles de l'hôpital Caroline, le fort au-dessus, le port et les aiguilles scintillantes des mâts. Imaginez leur cliquetis nerveux. À distance, se souvenir du paysage et remarquer pour la première fois l'horizon d'Aigues Marines derrière l'archipel. Plusieurs fois, je me lève brusquement pour prendre une photographie, une voile qui passe, la forme d'un nuage, mes gestes devenus mécaniques, faire coulisser la baie, prendre appui sur la table haute, cadrer, déclencher, attraper les changements de lumière et les métamorphoses du ciel, la vigueur de l'eau, surprendre le sommeil des îles si proches, les îles toujours déjà là, un vol de mouettes autour d'un bateau de pêche à moteur, n'entendre que la mer. Ce matin, la tempête, les mouettes en suspens, oscillantes, luttent contre le vent. Un ferry blanc entre dans la rade, je pense qu'il arrive de Corse. Je pense à la mer ailleurs, au temps passé face à la mer, ou tout près, disons plutôt l'enfance. Oran, Edenville, Bastia, Marseille, ces 4 noms posés côte à côte résonnent autrement. C'est la première fois que je rapproche ces villes. Je crois me souvenir parfaitement de chaque paysage, sauf d'Oran, où je voudrais aller pour vérifier la scène que je me suis racontée, la jetée interminable du port, l'ocre, le ciel bleu vif au-dessus. Face mer rappelle des images blanchies aux contours flous, le silence partagé du matin, éphémère, le grésillement de la première cigarette qu'elle allume avant même de parler, les odeurs des petits déjeuners, de café soluble, le bruit des biscottes sous le couteau à beurre, le frôlement de sa peau, le négligé du matin, une énergie tendre, hélas, quelque chose de ma mère à mon âge aujourd'hui. Léger d'écume autour du rocher dépendu avale le soleil. Quand la nuit tombe, il devient difficile de faire le cadre. Les balises disparaissent dans l'obscurité. Seules les lumières du port du Frioul, comme une guirlande posée sur la mer, m'indiquent l'horizon. J'aurais dû utiliser un pied, comme Philippe me l'avait conseillé. Un ferry illuminé passe. J'imagine qu'il va à Bastia.
l'encre douce de la nuit agitée par les vagues et la surprise des étoiles. Il n'y a jamais de silence. Au nord, encore, la lueur inquiétante. C'est un brûlage à la torche, c'est sur le site de la raffinerie de la Vera. C'est une mesure de sécurité, nous dit-on. Au moment de me coucher, je pense toujours à demain, à ce que l'horizon me montrera demain. Il faudrait un réveil à l'aube, voir l'aube au-dessus du Frioul. Je me lève plusieurs fois dans la nuit, en avance sur le jour, fixe les éclats blancs du phare d'If. Au-delà, le scintillement plus fragile du planier. Je me rendors. Au matin, la chambre était baignée d'un air orange. Je me suis levée pour vérifier l'horizon, c'était le jour. Je prends une photo. Sur l'écran, elle ment déjà. Pas de reflets roses sur les flancs calcaires. Pendant une semaine, vivre face à la mer me donne envie d'être seule, de silence. Chaque jour, l'impression que les îles se rapprochent. Je n'ai plus la même ardeur à les photographier. Je pense à l'été de mes 14 ans, au voilier amarré au port du Frioul où nous dormions à 4, la chaleur de juillet, l'énergie de nos corps adolescents, les auréoles que laissaient les méduses évaporées sur les pontons. Personne ne se baignait, la mer était brûlante de venin. À la fin du séjour, il y a eu un orage terrible. Attendre un mouvement. Que le ciel s'ouvre sur les îles dénudées. Dans la matinée, des canadaires se sont entraînés sous nos fenêtres. Leur masse spectaculaire mangeait le cadre entre nous et les îles. Je n'ai pas eu le temps de les photographier. Le bleu s'affirme, s'arracher de la contemplation, sortir. Les gens disent cette ville, soit tu l'aimes, soit tu la détestes. Je crois bien que je l'aime. Les jours courts de novembre, la nuit en approche. En rentrant, je vois le soleil glisser derrière le Frioul. L'air se charge d'ambre tiède. L'ombre des îles brunit dans le contre-jour. Les nuages avalent le feu du couchant. À l'aube, je n'ai vu que le ciel se décolorer lentement vers un bleu fade. Les nuages ont pris des reflets jaunes. Les îles échouées se réchauffent entre deux bleus, tenues entre la mer et le ciel. Âpres, lourdes d'une même fatigue, la mer éclaboussée de ciel blanc. Quelle sera la couleur que je retiendrai ? Un vide s'installe, le paysage s'aplatit sous l'air frais. Je crois préférer le matin de pluie, le souffle, le fracas. Le vent se lève, le vent provoque la mer. Nous traversons la mer pour rejoindre le Frioul, champ contre champ. Le calcaire fissuré, les aloès dressés, la géométrie des roches sous l'eau turquoise dessine un monarque immense, un territoire aride et charnel. Le vent assèche mes yeux, mes lèvres, ma soif. Au retour, il y a l'horizon flamboyant. La masse charbon des nuages répond aux silhouettes des îles. La nuit ramène ses figures assourdies. Le large souffle un vent glacial. Le vent entre dans la maison. Je suis saoul de vent. Face-mer, c'est déjà un peu quitter la ville, suivre les ferries. Je ne me souviens pas des arrivées dans les villes où j'ai vécu enfant. Très vite, je devinais qu'il faudrait bientôt fuir.